Da'yietv Zunh Doic Douh 530 wuov pin, 2 zaang nyei naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Lewi Mienh nyei zeiv-fun. Da'6 zaang da'1 yiemc. Lewi nyei dorn maaih Ge^so, Ko^hatc caux Me^laa^li. Da'2 yiemc. Ko^hatc nyei dorn maaih Apc^laam, Itc^haa, He^mbo^lon caux U^si^en. Da'3. Apc^laam nyei naamh nyouz maaih Aalon, Mose caux Mi^liam. Aalon nyei dorn maaih Naadapc, Aa^mbi^hu, E^le^aa^saa caux I^taa^maa. Da'4 yiemc. E^le^aa^saa zoux Fi^ne^hatc nyei die. Fi^ne^hatc zoux Aa^mbi^qi^waa nyei die. Da'5 yiemc. Aa^mbi^qi^waa zoux Mbukc^ki nyei die. Mbukc^ki zoux Utc^si nyei die. Da'6 yiemc. Utc^si zoux Se^lai^hun^yaa nyei die. Se^lai^hun^yaa zoux Me^laa^yotv nyei die. Da'7 yiemc. Me^laa^yotv zoux Aa^maa^li^yaa nyei die. Aa^maa^li^yaa zoux Aa^hi^tupv nyei die. Da'8 yiemc. Aa^hi^tupv zoux Saa^ndokc nyei die. Saa^ndokc zoux Aa^hi^maa^atc nyei die. Da'9 yiemc. Aa^hi^maa^atc zoux Aa^saa^li^yaa nyei die. Aa^saa^li^yaa zoux Yo^haa^nan nyei die. Da'10 yiemc. Yo^haa^nan zoux Aa^saa^li^yaa nyei die. Se dongh naaiv dauh Aa^saa^li^yaa yiem Ye^lu^saa^lem, se yiem dongh Saa^lo^morn ceix wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux sai mienh. 11 yiemc. Aa^saa^li^yaa zoux Aa^maa^li^yaa nyei die. Aa^maa^li^yaa zoux Aa^hi^tupv nyei die. 12 yiemc. Aa^hi^tupv zoux Saa^ndokc nyei die. Saa^ndokc zoux Laan^hum nyei die. 3 yiemc. San^lum zoux Hin^ki^yaa nyei die. Hin^ki^yaa zoux Aa^saa^li^yaa nyei die. 14 yiemc. Aa^saa^li^yaa zoux Se^lai^aa nyei die. Se^lai^aa zoux Ye^ho^saa^ndatc nyei die. 15 yiemc. Ziouv bun Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh guaatv Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx mingh. Wuov zanc Ye^ho^saa^ndokc yaac zuqc guaatv mingh. 16 yiemc. Lewi nyei dorn maaih Geso, Ko^hatc caux Mitv^laa^li. 17 yiemc. Naaiv se Geso nyei dorn nyei mbuox maaih Libni caux Si^me^i. 18 yiemc. Ko^hatc nyei dorn maaih Am^lam, Itc^haa, He^mbo^lon caux Utc^si^en. 19 yiemc. Mi^laa^li nyei dorn maaih Maali caux Musi. Naaiv se Lewi Mienh ziux ninh mbuo nyei douh zong nyei mbungv-buonc. 20. Naaiv se Geso nyei zeiv-fun. Geso nyei dorn se Libnaa. Libni nyei dorn se Yaahatc. Yaahatc nyei dorn se Simmaa. 21 yiemc. Simmaa nyei dorn se Ye^aa. Yo^aa nyei dorn se Itc^ndo. Itc^ndo, nyei dorn se Nzelaa. Nzelaa nyei dorn se Ye^aa^te^lai. 22 yiemc. Ko^hatc nyei zeiv-fun maaih ninh nyei dorn, Am^mi^naa^ndapc. Am^mi^naa^ndapc nyei dorn, Kolaa. Kolaa nyei dorn, Atc^si. 23, Atc^si nyei dorn, Ekaa^naa. Ekaa^naa nyei dorn, E^mbi^yaa^sapc. E^mbi^yaa^sapc nyei dorn, Atc^si. 24, Atc^si nyei dorn, Taahatv. Taahatv nyei dorn, Yu^li^en. Yu^li^en nyei dorn, Yu^li^yaa. Yu^si^yaa nyei dorn, Saa^mu^el. Nun. 25, En^kaa^naa nyei zeiv-fun maaih ninh nyei dorn, An^maa^saa, caux Sai, Aa^maa^sai caux Aa^hin^motv. 26, Aa^hin^motv nyei dorn, E^kaa^naa, E^kaa^naa nyei dorn, So^fai, So^fai nyei dorn, Naahatc. 27, Naahatc nyei dorn, E^li^apc, E^li^apc nyei dorn, Ye^lo^ham, Ye^lo^ham nyei dorn, E^kaa^naa, E^kaa^naa nyei dorn, Saa^mu^en. 28, Saa^mu^en nyei dorn maaih dorn hlo heuc Yu^en, dorn-faix heuc Aa^mbi^yaa. 29, Me^laa^li nyei zeiv-fun maaih Maali, Maali nyei dorn, Libnaa, Libnaa nyei dorn, Si^me^i, Si^me^i nyei dorn, Usaa. 30, Usaa nyei dorn, Si^me^aa, Si^me^aa nyei dorn, Hakv^gai^yaa, Hakv^gi^yaa, Hakv^gi^yaa nyei dorn, Aa^saa^yaa. Ndaawitv orn yiem zaangc Ziouv nyei biauv baaux nzung nyei mienh. 31, yiem suiv ngaengc waac faang nzuonx daaih an jienv zaangc Ziouv nyei biauv liuz, Ndaawitv orn naaiv deix mienh weic gunv baaux nzung nyei jauv. 32, ninh mbuo yiem wuic buangh nyei ndopv-liuh nza'hmien maengx baaux nzung fu-sux taux I^saa^laa^mon yiem Ye^lu^saa^lem ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh mbuo ei jienv leiz luonh baan fu-sux. 33, naaiv se fu-sux nyei mienh caux ninh mbuo nyei zeiv-fun. Yiem Ko^haatv Mienh daaih maaih He^man zoux baaux nzung nyei bieiv. He^man se Yu^en nyei dorn. Yu^en se Saa^mu^en nyei dorn. 34, Saa^mu^en se En^kaa^naa nyei dorn. En^kaa^naa se Ye^lo^ham nyei dorn. Ye^lo^ham se E^li^en nyei dorn. E^li^en se To'aa nyei dorn. 35, To'aa se Supc nyei dorn. Supv se En^kaa^naa nyei dorn. En^kaa^naa se Maahatc nyei dorn. Maahatc se Aa^maa^sai nyei dorn. Aa^maa^sai se En^kaa^naa nyei dorn. En^kaa^naa se Yo^en nyei dorn. Yo^en se Aa^saa^li^yaa nyei dorn. Aa^saa^li^yaa se Se^fan^yaa nyei dorn. 37. Se^fan^yaa se Taahatc nyei dorn. Taahatc se Atc^si nyei dorn. Atc^si se E^mbi^yaa^sapc nyei dorn. E^mbi^yaa^sapc se Kolaa nyei dorn. 38. Kolaa se Itc^haa nyei dorn. Itc^haa se Kohatc nyei dorn. Kohatc se Lewi nyei dorn. Lewi se I^saa^laa^en nyei dorn. 39. Henmaan nyei bungx dauh youz, Aa^sapc, yiem Henmaan nyei mbiaauc bung juangc gong. Aa^sapc se Mbe^le^ki^yaa nyei dorn. Mbe^le^ki^yaa se Si^me^aa nyei dorn. 40. Si^me^aa se Mi^kaa^en nyei dorn. Mi^kaa^en se Mbaa^aa^se^yaa nyei dorn. Mbaa^aa^se^yaa se Maa^ki^yaa nyei dorn. 41. Maa^ki^yaa se Etc^ni nyei dorn. Etc^ni se Nzelaa nyei dorn. Nzelaa se Atc^ndaa^yaa nyei dorn. 42. Atc^ndaa^yaa se Etaan nyei dorn. Etaan se Sipv^maa nyei dorn. Sipv^maa se Si^me^i nyei dorn. 43. Si^me^i se Yaahatc nyei dorn. Yaahatc se Geso nyei dorn. Geso se Lewi nyei dorn. 44. Ninh nyei bungx dauh youz, Me^laa^li Mienh, yiem Henmaan nyei zaaix maengx juangc gong. Etaan se Kisi nyei dorn. Kisi se Apc^ndi nyei dorn. Apc^ndi se Men^lukc nyei dorn. 45. Men^lukc se Haa^saa^mbi^yaa nyei dorn. Haa^saa^mbi^yaa se Aa^maa^si^yaa nyei dorn. Aa^maa^si^yaa se Hin^ki^yaa nyei dorn. 46. Hin^ki^yaa se Amsi nyei dorn. Amsi se Mbaa^ni nyei dorn. Mbaa^ni se Qe^mi nyei dorn. 47. Qe^mi se Maali nyei dorn. Maali se Musi nyei dorn. Musi se Me^laa^li nyei dorn. Me^laa^li, Lewi nyei dorn. 48. Ninh mbuo aengx, ninh mbuo nyei gorx-youz, Lewi Mienh, yaac duqv mienh paaiv fu-sux. Zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei yietc zungv gong. Nzaangc jieqv gorngv Aalon nyei zeiv-fun. 49. Mv baac Aalon caux ninh nyei zeiv-fun zorqv ga'naaiv mingh fongc horc an buov ziec nyei ga'naaiv nyei ziec-dorngh, yaac an buov hung dieh. Ninh mbuo liuc leiz yiem gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nyei yietc zungv gong tengx I^saa^laa^en Mienh fiqv zuiz ziux Ziouv, ziux Tin-Hungh nyei bou, Mose, paaiv nyei waac. 50. Naaiv se Aalon nyei zeiv-fun. Aalon nyei dorn se E^le^aa^saa. E^le^aa^saa nyei dorn se Fi^ne^hatc. Fi^ne^hatc nyei dorn se Aa^mbi^qe^waa, Quwaa, norm nzangc heuc Quwaa oc. Zorpc jienv i norm hnangv nor, ninh qiex hnangv nor cuotv. 51. Aa^mbi^quwaa nyei qiex se, nyei dorn se Mbukc^ki. Mbukc^ki nyei dorn se Usi. Usi nyei dorn se Se^laa Hun^yaa. 52. Se^laa Hun^yaa nyei dorn se Mi^laa^yekv, Yokv, Yokv. Mi^laa^yokv nyei dorn se Aa^maa^li^yaa. Aa^maa^li^yaa nyei dorn se Aa^hun^tupv. 53. Aa^hun^tupv nyei dorn se Saa^ndokc. Saa^ndokc nyei dorn se Aa^hun^maa^atc. Lewi Mienh, norm hoc dauh, Lewi Mienh nyei zingh. Beiv mangc Yo^su^waa 21 zaang da'yietv mingh taux 42. 54. Naaiv se ninh mbuo yiem nyei dorngx ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc paaiv bun ninh mbuo nyei zeiv-fun, se paaiv bun Aalon nyei zeiv-fun, Ko^haatc Mienh nyei bungx-buonc ndau, weic zuqc dingc maengc mangc ndortv zuqc ninh mbuo duqv ndaangc jiex. 55. Ninh mbuo duqv yiem Yu^ndaa Deic nyei He^mbo^lon Zingh caux weih gormx nyei mietc-ciangv. 56. Mv baac weih gormx wuov norm zingh nyei liangx-ndeic caux fiuv-laangz zorqv bun Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv. 52. Aalon nyei zeiv-fun duqv wuov norm siex maengc zingh, He^mbo^lon, aengx bun Lapv^naa, Yekc, Ji^etc, Te^mun, Aa, mv deix mbuox naaiv aqc nyei, 58, Hilen, Nde^mbi, 59, Aa^kan, Yukc^taa, Yukc, naaiv heuc Yukc, Ukc, an jienv waac naaiv ninh benx Yukc, Yukc^taa, caux Mbetc^se^metv caux naaiv deix zingh nyei mietc-ciangv. 60. Yiem Mben^yaa^min Mienh nyei buonc ndau ninh mbuo duqv Gi^mbe^on, Ge^mbaa, Aa^le^metv caux Aa^naa^totv caux naaiv deix zingh nyei mietc-ciangv. Naaiv se ninh mbuo bun Ko^hatc Mienh nyei bung-buonc duqv daaih nyei zingh. Yietc zungv maaih 13 norm zingh. 61. Zengc njiec nyei Ko^hatc Mienh dingc maengc mangc duqv yiem Matv^natv^se Ndaam Fingx Mienh nyei buonc ndau nyei 10 norm zingh. 62. Gosen Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv yiem Itc^saa^kaa, Aa^se, Napv^taa^li caux Maa^natv^se Ndaam Fingx Mienh nyei Baasen Deic nyei 13 norm zingh. 63. Me^laa^li nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv yiem Lu^mben, Gatc caux Se^mbu^lun nyei deic nyei 12 norm zingh. 64. I^saa^laa^en Mienh ziouc zorqv naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei mietc-ciangv bun Lewi Mienh. 65. I^saa^laa^en Mienh dingc maengc mangc paaiv bun ninh mbuo duqv yiem Yu^ndaa Fingx, Si^me^on Fingx caux Mben^yaa^min Fingx nyei buonc ndau, dongh gorngv jiex wuov deix zingh nyei mbuox. 66. Maaih deix Ko^hatc Mienh nyei bungx-buonc duqv deix yiem E^faa^im Fingx nyei zingh weic benx ninh mbuo nyei buonc ndau. 67. Yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx ninh mbuo duqv norm siex maengc zipv, siex maengc zingh mbuox heuc Se^kem, yaac duqv Ge^se, 68, Yokv^mi^am, Mbetc^ho^lon, 69, Aiv^yaa^lon, Gaatc^lim^mon, caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 70. I^saa^laa^en Mienh zorqv Aa^naa caux Mbi^le^am caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv jiu bun zengc njiec nyei Ko^hatc Mienh. 71. Geso Mienh duqv naaiv deix yiem Maa^natv^se Ndaamv-Fingx Mienh nyei ndau. Ninh mbuo duqv Mbaa^sen Deic nyei Go^lan, yaac duqv Atc^taa^lotv caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 71, 72. Yiem Itc^saa^kaa Fingx ninh mbuo duqv Ko^ndetc, Ndan, Ndaa^mben, naaiv Ndaa^mben, Latc, 73, Lamotv caux An, Aamen, Aamen caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 74, yiem Aa^se Fingx ninh mbuo duqv Maa^san, Apc^ndon, 75, Hun^gokc, Le^hopc caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Yiem Napv^taa^li Fingx ninh mbuo duqv yiem Gaa^li^li nyei Ken^ndetc, Hemon caux Ki^li^yaa^taa^im caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 77, Me^laa^li Mienh se zengc njiec nyei Lewi Mienh duqv naaiv deix yiem Se^mbu^lun Fingx ninh mbuo duqv daaih nyei zingh maaih Lim^mo^no caux Taa^mbo caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. 78, Yiem Lu^mben Fingx jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih, Ye^li^ko nyei domh dong bung, ninh mbuo duqv nzipc yiem deic-bung-huaang nyei Mbetc^se caux Yaa^saa. 79. Ken^nde^motv caux Me^faa^atc caux naaiv deix mungv nyei miuc-ciangv. 80. Yiem Gaatc Fingx ninh mbuo duqv nzipc yiem Gi^le^aatc nyei Laamotv, Maa^haa^naa^im. 81. He^mbo caux Yaa^se caux naaiv deix zingh nyei miuc-ciangv. Uv, ndaauv gorx, mv zaangc naaiv ndaauv nyei. Duqv yie haih fungc duqv faaux YouTube mv faaux mv benx, mv baac tov meih mbuo longc hnyouv nyei zimh oc. Ndaauv nyei, longc hnyouv nyei zimh, Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.